Dwi'n caru Corris. Mae'n lle anhygoel. Mae'r cymuned yn dda. Mae'r clwb fan hyn, dwi'n gweithio fan hyn, dwi'n byw fan hyn. Mae pob beth am Corris, mae'n jyst anhygoel. Pobl tu allan y Corris yn gweld y Corris a mae'n dweud, Corris, beth yw hwnna? Tiny village mewn Mid Wales. Mae yna mwy i Corris o just yr A487 sy'n mynd lawr. Mae'n ardal just hollol beautiful. So, dyn ni'n chwarae yn Cambrian Tyres League a mae'n haen 5. Ond dyn ni edrych mewn lan blwyddyn yma i haen 4. A gêm yma di Len Julia Cup heddiw a quarter-final yn erbyn Llanilar. Heads up, boys, heads up! Ni'n cael gêm wythnos diwetha yn erbyn nhw yn gwpan arall. A wnaeth i curo nhw wythnos diwetha, so ni'n gobeithio wneud yr un peth eto. Gobeithio. Dyn ni bod yn captain esir tîm Alsefydlu tua 4 mlynedd, 5 mlynedd yn ôl wan. Mae lot o boys yn dod a mynd i clwbiau arall, ond dwi'n just di aros achos dwi'n caru'r clwb. Mae yna dros 40 di seinio fyny, ond dyn ni'n ffodus bod lot o boys lleol, a lot o boys, wel, o tua cylch o 10 milltir, so ni'n ffodus yna. Mae yna tua 5 o nhw yn gweithio ar y rheilffordd, a mae'n anodd weithio achos maen nhw'n chwaraewyr da, a maen nhw gyd ar yr un shift, so weithio dyn ni'n cael tîm eitha gwan, ond heddiw dyn ni'n iawn. Mae'r clwb wedi bod drwy dreion trwstan a gwael, ond hefyd mae'n gyfnodau gwych wedi bod. Ac erbyn heddiw mae o'n ran bwysig ohono ni'n yma yng Nghorris. Mae o'n y gwaed, mae'n rhywbeth mae'n anodd iawn gael allan ohono. Dwi'n byw mor agos at y cae, cwta ganllath i ffwrdd, pan mae'r tywydd yn oer ac yn lyb a fi'n eisiau gweld y gêm, mi fyddai'n gallu mynd i fyny i'r ffenest lofft, eistedd ar gwely a gwylio'r gêm. Bendigedig, be ydych chi eisiau well? Glasio dy win coch, a be arall? O, Sam, yna'n swnio'n perffaith i mi. O, de iawn. Beth yw'r sgôr rwan? Ti'n gwybod wan? 2-1. Dyna fo, 2-1. Corris ar y blaen o ddwy gol i un. Gweithio wir. Maen nhw wedi syrfio. Dwi'n lwcus mae'r afon yn isel heddiw fyd. Chi teimlo hwnna'n iawn yn do. Mae Corris yn neud o'n edrych yn hanodd. Dylen nhw'n sgorio fwy erbyn wan, ynddi? Ond mae Llanilar yn chwarae allan y groen. Os ydych chi'n gorffen fel un, bydd hapus. Dan, ti'n rheol yr hapus ar ddiwedd y gêm yna? Oes, roedd yn gêm da i ni. Create a lot of chances, ond, you know, mewn i semi-finals. Hapus am y result, yes. Pa mor galed oedd i allan yna? Doedd yn anodd i rhedeg, os mae'n drwm, ti'n bod. Ond mae'n iawn yn y diwedd, wedi cael y sgôr o'n isio, so hapus iawn. A'r plan ar gyfer gweddill y pnawn rwan ydy? Pod.